Tini kma kokmano sanai hinba ena rok thunglainai. Khakchangmo media bondhurokno. Tini chwng ro Paharpur bisini wngya chwng ro achuk laimang karon tongo. Ani bwskango tongo bo Paharpur bisini chairman, chini mama, tei ani loge tongo Paharpur bisino naikolwi tongnai chini Tipra Mothani senior leader, tei ajang pho achuk tongo chini senior leader, joto Paharpur bisini jubokrok, youth. Chwng tini achuk laima khe bose chwng dui din swkang khnaha Paharpur bisio Tipra Motha yakaiye BJP o thangnai. 2 theke 3 hajar voter thangnai hiye je tini Tripura ni bromnang Doctor Manik Saha BJP ni CM, mane jotoni CM, bong tini ro program khe paiha. Puila BJP song ro jaga o program khepman bo panda o Nobin Rai High Secondary School mat ground no khepma naimo. Bru abono cover khemaya ni karon abono change kheye Korjoram JB School je mat ground ste aro jaga dorang thangwi ma khe ha. Ang bono kok sanchuo, tini Paharpuro je 200 family, 203 family, 700 voter je BJP ye join khe ha hiye je kok samo je barota baji ba kok phisaye brukno domkaimo ba brukno skrimo abodima ang hasteni lukurokno bono dada sida twnwi chwng srai srai khe saklai chuo. Matro ro Tipra Mothani thangha Daranjoy Reang, bini to character haiya, character loose. Aboni karono bono party ni bo discharge khemo. Tini thangha bini thingyo tin voter. Erpore phaiphiha Kripajoy Reang. Bung to already CPM ni. CPM ni bung tin voter twiye tini BJP o join rio. Tei keha tongo obo Dontirong, Khochindro ni family, aro jaga matro tin voter. Aro jaga tei keha tongo Sirendro, bini thingyo char voter. Total em sa ha, CPM, Tipra Motha lasingye 12 voter tiniyo BJP o join riha. Bono blank mai saphiha 203 family 700 voter. Akash patal thangnale. Paharpuro aswk klaiya Maharaj ni je ideology, Maharaj no loge ri tongo chini jubokrok. Thinang pho chini jubokrok Maharaj no loge rinai. Tini ro jaga phaimole ekjon Manik Saha, Doctor Manik Saha, Tripura ni Mukhyamantri phaimo se. Mti mti jaga ni bruk phai, ro 41 Ompi Nagar ni. Maharani Chelagang, erpore Gondasora, erpore Silasori Monibongkol, ro phaio. Tini ro jaga phaise Paharpur ma se plungmaya. Agami 5 tarikh o 11ta bisino twiye Omorpuro double, redouble khe chwng ro jaga phunuknai. Maharaja ki! Maharaja ki! Maharaja ki! Erpore 9 tarik April, Korbogo Notun Bazar Malbasani wngya Maharaj ni netritwe Maharaj soyang tongnai birat dorni khe ekta gathering nai Notun Bazar Malbasao agami dino Tipra Motha joy juk tongnai chini jubokrok tongo, jubokrokni upor chini bisas, jubokrok chini samung tangwi tongo dophani boya. Hambai.